These words we already know it anyway. Hare Krishna. Rama Raksha Stotram we are learning. We have completed 26 verse. The 27th verse is a common verse of Vishnu Sahasranam and Rama Raksha Stotram. We will chant that once and then go ahead further, since we have already learned this in Vishnu Sahasranam. All of you repeat after me, verse number 27. Ramaya Rama Bhadraya रामाय रामभद्राय Ramachandraya Vedhase रामचन्द्राय वेदसे Raghunathaya Nathaya रघुनाथाय नाथाय Sitaya Pataye Namaha. सीताया पतये नमः। Verse number 28. Shri Rama Rama Shriram Ram Raghunandana Rama Rama Raghunandan Ram Ram Shri Rama Rama Shriram Ram Bharatagraja Rama Rama भरताग्रज राम राम Shri Rama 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 Shriram Ram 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 Ranakarkasha Rama Rama रणकर्कश राम राम Shri Rama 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 Shriram Ram Ram Sharanam Bhava Rama Rama शरणं भव राम राम Shri Rama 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 Raghunandana Rama Rama Shriram Ram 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 Raghunandan Ram Ram Shri Rama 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 Bharatagraja Rama Rama Shriram Ram Ram भरताग्रज राम राम Shri Rama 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 Shriram Ram Ram Ranakarkasha Rama Rama रणकर्कश राम राम Shri Rama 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 Sharanam Bhava Rama Rama Shriram Ram Ram शरणं भव राम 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 Two lines together. Shri Rama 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 Raghunandana Rama Rama Shriram Ram Shriram Ram Raghunandan Ram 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 Two lines, just wait after I complete. Shri Rama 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 Raghunandana Rama Rama Shri Rama Rama Bharatagraja Rama Rama Shriram Ram Ram Raghunandan Ram Ram Shriram Ram भरताग्रज राम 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 Shri Rama Rama Ranakarkasha Rama Rama Shri Rama Rama Sharanam Bhava Rama Rama Shriram Ram रणकर्कश राम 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 भव राम भव राम राम Entire shloka. Shri Rama Rama Raghunandana Rama Rama Shri Rama Rama Bharatagraja Rama Rama Shri Rama Rama Ranakarkasha Rama Rama Shri Rama Rama Sharanam Bhava Rama Rama. श्रीराम राम रघुनन्दन राम राम श्रीराम राम राम अग्रज राम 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 श्री राम रणं भव राम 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 राम. Translation: I surrender to Lord Rama, who is the descendant of Raghu dynasty, elder brother of Bharat, and who creates immense fear in the enemies in the war. This is also in the other tune, which we have learned earlier. So, all of you follow me line by line. Shri Rama Rama Raghunandana Rama Rama. Shri Ram Ram Raghunandan Ram Ram Shri Ram Ram Raghunandan Ram Ram. Shri Ram Ram Raghunandan Ram Ram Shri Ram Ram भरताग्रज राम राम. Shri Ram Ram भरताग्रज राम राम श्री राम राम भरताग्रज राम राम. श्री राम राम भरताग्रज राम राम श्री राम राम रणकर्कश राम राम. श्री राम राम रणकर्कश राम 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 राम. श्री राम कर्कश रणकर्कश राम. श्री राम राम रणकर्कश राम राम. श्री राम राम रणकर्कश राम राम श्री राम राम रणकर्कश राम राम. श्री राम राम रणकर्कश राम राम. श्री राम राम शरणं भव राम राम. श्री राम राम भव राम राम. श्री राम राम शरणं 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 भव राम राम. Two lines together. Shri Ram Ram Raghunandan Ram Ram. Shri Ram Ram भरताग्रज राम राम. Shri Ram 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 Raghunandan Ram Ram. Shri Ram Ram भरताग्रज राम राम. Shri Ram Ram Raghunandan Ram Ram. Shri Ram Ram भरताग्रज राम राम. Shri Ram Ram Raghunandan Ram Ram. Shri Ram Ram भरताग्रज राम राम. Shri Ram Ram रणकर्कश राम राम. Shri Ram Ram शरणं भव राम राम. Shri Ram Ram रणकर्कश राम राम. Shri Ram Ram शरणं राम राम. Shri Ram Ram रणकर्कश राम राम. Shri Ram Ram शरणं भव राम राम. Shri Ram Ram रणकर्कश राम राम. Shri Ram Ram शरणं भव राम राम. Shri Ram Ram Raghunandan Ram Ram. Shri Ram Ram भरताग्रज राम राम. Shri Ram Ram रणकर्कश राम राम. Shri Ram Ram शरणं भव राम राम. श्रीराम राम रघुनन्दन राम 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 वरदाग्रज राम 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 रणकर राम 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 चरणं भव राम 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 राम. One more time. Shri Rama Rama Raghunandana Rama Rama Shri Rama Rama Bharatagraja Rama Rama Shri Rama Rama Ranakarkasha Rama Rama Shri Rama Rama Sharanam Bhava Rama Rama. Srirama Rama Raghunandana Rama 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 Bharatagraja Rama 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 Sharanam Rama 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 Rama. Beautiful meditative shloka. The next one also similarly. So all of you, let us go on to the 29th verse. Shri Ramachandra Charanau Sriramachandra Charanau Manasa Smarami Manasa Smarami Shri Ramachandra Charanau Sriramachandra Charanau Charanau Vachasa Grinami Vachasa Grinami Shri Ramachandra Charanau Sriramachandra Charanau Shirasa Namami Shirasa Namami Shri Ramachandra Charanau Sriramachandra Charanau Sharanam Prapadye Sharanam Prapadye. Line by line. Shri Ramachandra Charanau Manasa Smarami Sriramachandra Charanau Manasa Smarami Shri Ramachandra Charanau Vachasa Grinami Sriramachandra Charanau Vachasa Grinami Shri Ramachandra Charanau Shirasa Namami Sriramachandra Charanau Namami Shri Ramachandra Charanau Sharanam Prapadye Sriramachandra Charanau Sharanam Prapadye. Two lines together. Shri Ramachandra Charanau Manasa Smarami Shri Ramachandra Charanau Vachasa Grinami Sriramachandra Charanau Smarami Sriramachandra Charanau Vachasa Grinami Shri Ramachandra Charanau Shirasa Namami Shri Ramachandra Charanau Sharanam Prapadye Sriramachandra Charanau Shirasa Namami Sriramachandra Charanau Sharanam Prapadye. Pura shlok. Shri Ramachandra Charanau Manasa Smarami Shri Ramachandra Charanau Vachasa Grinami Shri Ramachandra Charanau Shirasa Namami Shri Ramachandra Charanau Sharanam Prapadye Sriramachandra Charanau Manasa Smarami Sriramachandra Charanau Vachasa Grinami Ramachandra Charanau Shirasa Namami Ramachandra Charanau Prapadye. I remember Shri Ramachandra's feet with my mind. I praise Lord Ramachandra's feet with my words. I bow to Lord Ramachandra's feet with my head. I surrender to Lord Ramachandra's feet. Let us sing line by line. Same tune as the previous one. Shri Ramachandra Charanau Manasa Smarami. चरणौ मनसा स्मरामि। Shri Ramachandra Charanau Manasa Smarami. श्रीरामचरणौ मनसा स्मरामि। Shri Ramachandra Charanau Vachasa Grunami. Sri Ramachandra चरणौ वचसा गृह्णामि। Shri Ramachandra Charanau Vachasa Grunami. Sri Ramachandra चरणौ वचसा गृह्णामि। Shri Ramachandra Charanau Shirasa Namami. Sri Ramachandra चरणौ शिरसा नमामि। Shri Ramachandra Charanau Shirasa Namami. Sri Ramachandra चरणौ शिरसा नमामि। Shri Ramachandra Charanau Sharanam Prapadye. Sri Ramachandra चरणौ शरणं प्रपद्ये। Shri Ramachandra Charanau Sharanam Prapadye. Sri Ramachandra चरणौ शरणं प्रपद्ये। दो दो लाइन एक साथ। श्री रामचंद्र चरणौ मनसा स्मरामि। श्री रामचंद्र चरणौ वचसा गृह्णामि। श्रीरामचंद्र चरणौ मनसा स्मरामि। श्रीरामचंद्र चरणौ वचसा गृह्णामि। श्री रामचंद्र चरणौ मनसा स्मरामि। श्री रामचंद्र चरणौ वचसा गृह्णामि। श्रीरामचंद्र चरणौ मनसा स्मरामि। रामचंद्र चरणौ वचसा गृह्णामि। श्री रामचंद्र चरणौ शिरसा नमामि। श्री रामचंद्र चरणौ शरणं प्रपद्ये। श्रीरामचंद्र चरणौ शिरसा नमामि। श्रीरामचंद्र चरणौ शरणं प्रपद्ये। श्री रामचंद्र चरणौ शिरसा नमामि। श्री रामचंद्र चरणौ शरणं प्रपद्ये। श्रीरामचंद्र चरणौ शिरसा नमामि। श्रीरामचंद्र चरणौ शरणं प्रपद्ये। पूरा श्लोक। श्री रामचंद्र चरणौ मनसा स्मरामि। श्री रामचंद्र चरणौ वचसा गृह्णामि। श्री रामचंद्र चरणौ शिरसा नमामि। श्री रामचंद्र चरणौ शरणं प्रपद्ये। श्रीरामचंद्र चरणौ स्मरामि। श्रीरामचंद्र चरणौ वचसा गृह्णामि। श्रीरामचंद्र नमामि। श्रीरामचंद्र चरणौ प्रपद्ये। श्री रामचंद्र चरणौ मनसा स्मरामि। श्री रामचंद्र चरणौ वचसा गृह्णामि। श्री रामचंद्र चरणौ शिरसा नमामि। श्री रामचंद्र चरणौ शरणं प्रपद्ये। श्रीरामचंद्र चरणौ मनसा स्मरामि। श्रीरामचंद्र चरणौ वचसा गृह्णामि। श्रीरामचंद्र चरणौ शिरसा नमामि। श्रीरामचंद्र चरणौ शरणं प्रपद्ये। Verse number 30. माता माता रामो रामो मत् पिता मत्पिता रामचन्द्रः रामचन्द्रः स्वामी स्वामी रामो रामो मत् सखा मत्सखा रामचन्द्रः रामचन्द्रः सर्वस्वं मे सर्वस्वं मे रामचन्द्रो रामचन्द्रो दयालु दयालु नान्यं नान्यं जाने जाने नैव नैव जाने जाने न जाने। न जाने। Line by line. माता रामो मत्पिता रामचन्द्र माता रामो रामचन्द्र स्वामी स्वामी रामो मत्सखा रामचन्द्रः स्वामी रामो मत्सखा रामचन्द्रः सर्वस्वं मे रामचन्द्रो दयालु सर्वस्वं मे रामचन्द्रो दयालु नान्यं जाने नैव जाने न जाने नान्यं जाने नैव जाने न जाने। माता रामो मत्पिता रामचन्द्र स्वामी रामो मत्सखा रामचन्द्रः माता रामो रामचन्द्रः स्वामी रामो रामचन्द्रः सर्वस्वं मे रामचन्द्रो दयालु नान्यं जाने नैव जाने न जाने। सर्वस्वं मे रामचन्द्रो दयालु नान्यं जाने नैव जाने न जाने। Entire shloka. माता रामो मत्पिता रामचन्द्र स्वामी रामो मत्सखा रामचन्द्रः सर्वस्वं मे रामचन्द्रो दयालु नान्यं जाने नैव जाने न जाने। माता रामो मत्पिता रामचन्द्रः स्वामी रामो मत्सखा रामचन्द्रः सर्वस्वं मे रामचन्द्रो दयालु जाने नैव जाने न जाने। I know none other than Lord Rama, who is my mother, father, Lord, friend, everything to me, and is kind-hearted. This is also in the same tone as the previous two shlokas. Mata Ramo Matpita Ramachandra माता रामो रामचन्द्र माता रामो मत्पिता रामचन्द्र माता रामो मत्पिता रामचन्द्र स्वामी रामो मत्सखा रामचन्द्रः स्वामी रामो मत्सखा रामचन्द्रः स्वामी रामो मत्सखा रामचन्द्रः स्वामी रामो मत्सखा रामचन्द्रः सर्वस्वं मे रामचन्द्रो दयालु सर्वस्वं मे रामचन्द्रो दयालु। सर्वस्वं मे रामचन्द्रो दयालु। सर्वस्व मे रामचन्द्रो दयालु। नान्यं जाने नैव जाने न जाने। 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 Two lines together. माता रामो मत्पिता रामचन्द्र, स्वामी रामो मत्सखा रामचन्द्रः। माता रामो मत्पिता रामचन्द्र, स्वामी रामो मत्सखा रामचन्द्रः। माता रामो मत्पिता रामचन्द्र, स्वामी रामो मत्सखा रामचन्द्रः। माता रामो मत्पिता रामचन्द्र, रामचन्द्र रामचन्द्र। सर्वस्वं मे रामचन्द्रो दयालु, नान्यं जाने नैव जाने न जाने। सर्वस्व मे रामचन्द्रो दयालु, जाने नैव जाने न जाने। सर्वस्वं मे रामचन्द्रो दयालु, नान्यं जाने नैव जाने न जाने। सर्वस्व मे रामचन्द्रो दयालु, नान्यं जाने नैव जाने न जाने। पूरा श्लोक। माता रामो मत्पिता रामचन्द्र, स्वामी रामो मत्सखा रामचन्द्र। सर्वस्वं मे रामचन्द्रो दयालु, नान्यं जाने नैव जाने न जाने। माता रामो मत्पिता रामचन्द्र, स्वामी रामो मत्सखा रामचन्द्र। सर्वस्व मे रामचन्द्रो दयालु, जाने नैव जाने न जाने। माता रामो मत्पिता रामचन्द्र, स्वामी रामो मत्सखा रामचन्द्रः। सर्वस्वं मे रामचन्द्रो दयालु, नान्यं जाने नैव जाने न जाने। माता रामो मत्पिता रामचन्द्रः, स्वामी रामो मत्सखा रामचन्द्रः। सर्वस्व मे रामचन्द्रो दयालु, नान्यं जाने नैव जाने न जाने। नैव जाने न जाने। आज सीखा हुआ श्लोक 27 to 30, वो एक बार रिवीजन होगा मेरे से। Rama Raksha Stotram, verse 27 to 30. रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेदसे, रघुनाथाय नाथाय सीताया पतये नमः। श्री राम राम रघुनंदन राम राम, श्री राम राम भरताग्रज राम राम, श्री राम राम रणकर्कश राम राम, श्री राम राम शरणं भव राम राम। श्री रामचंद्र चरणौ मनसा स्मरामि, श्री रामचंद्र चरणौ वचसा गृह्णामि, श्री रामचंद्र चरणौ शिरसा नमामि, श्री रामचंद्र चरणौ शरणं प्रपद्ये। माता रामो मत्पिता रामचन्द्रस्वामी। मत्पिता रामचन्द्र स्वामी रामो मत्सखा रामचन्द्रः। सर्वस्वं मे रामचन्द्रो दयालु। नान्यं जाने नैव जाने न जाने। Now repeat after me. Hare Krishna, Hare Krishna. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna Krishna, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Hare Rama, Hare Rama. Rama Rama, Hare Hare. Rama Rama, Hare.